Tere! Vanemana oled sa kindlasti vahel märganud, et lapsed on justkui ilma põhjuseta mossis või pahurad või kurvad või kuidagi tujust ära. Ja kui hakata siis küsima, et mis on viga, vastust ei tule. Miks ei tule lapselt vastust või miks tõesti vahel on lapsis? Kuidagi ilma põhjuseta pahur võib olla selles, et ta lihtsalt puudub kontakt vanemaga. Ja kontakt vanemaga on just nimelt see, mida ta hädasti vajab, et ennast hästi tunda. Kontakt võib tähendada puudutusi, sõnu, vestlusi, kuulamist. Hea kontakt lapsega on vajalik selleks, et laps saab sellest turvatunnet ja õpib rohkem ise oma probleeme lahendama. Lisaks aitab hea kontakt lahendada segaseid olukordi. Ja kui sul on oma lapsega lähedane suhe, siis on ta ka rõõmsamalt valmis vastu tulema sinu soovidele. Hea kontakti aluseks on lapse ja vanema vaheline austav suhe. Sellise suhte loomiseks on siin mõned nõuanded. Märka esmalt seda, milline on sinu enda meeleolu, kas oled kurb, rõõmus, väsinud ja maini seda ka oma lapsele. See aitab suurendada lapse tunde sõnavara ja kindlasti saab ta sinust ka siis paremini aru. Näiteks väikesed lapsed arvavad tihti peale, et kui tema vanem on vaikne, siis on ta tema peale pahane. Samas võib olla põhjus lihtsalt selles, et vanem on väsinud ja laps seda ei tea. Pea meeles öelda oma lapsele midagi positiivset, kui tema käitumine sind rõõmustab, sest hea käitumine ei ole isenesest mõistetav ja vajab tunnustamist. Võid öelda lapsele näiteks, et mul on nii hea meel, et sa toa ära koristasid ilma, et ma oleks pidanud sulle seda meelde tuletama. Ja ütle rohkem lapsele ka, aitäh ja ma olen tänulik. Otsi teadlikult igas päevas hetki lapsega lihtsalt suhtlemiseks, selleks, et tekiks harjumus rääkida ja kuulata. Sa võid lapsega lihtsalt lobiseda erinevatel teemadel, et tema maailma tundma õppida. Ja sellise vestlemise harjumuse loomine on päris oluline selleks, et tulevikus rääkida vajadusel ka keerulistel ja valusatel teemadel. Vestlusteks sobivad väga hästi arutelud meedias kuuldu ja nähtu üle. Kuulates eelkõige, mida laps sellest arvab. Sa ei pea olema oma lapsega ühel arvamusel ega tegema neist vestlustest õppetunde. Jaga lapsele oma toredaid lapsepõlvemälestusi ja räägi talle oma unistustest. Uuri seda sama ka enda lapse käest ja meenutage koos selliseid toredaid ühiseid hetki, mis teil on varem olnud. Need loovad lähedust ja aitavad rasketel hetkedel meeles pidada seda, et enamasti on teil väga hea koos olla. Leidke teie perele sobiv aeg, kas autosõitude või õhtusöögi või näiteks magama mineku ajal, mil te jagate päevamuljeid, rääkides rõõmsatest ja tõsistest hetkedest, mis päeva jooksul on juhtunud. Ürita nende vestluste ajal mitte hinnanguid anda. Lihtsalt kuula last ja proovi vaadata maailma läbi tema silmade. Kasuta tavapäraste küsimuste, kuidas lasteaias läks või kuidas koolis läks, asemel selliseid, mis panevad lapse kirjeldama päeva jooksul toimunut. Sa võid paluda oma lapsel rääkida sellest, mis teda täna näiteks naermajas, mida uut ta tänasel päeval õppis või kellega ta kõige rohkem mängis, milliseid mänge mängis, kes oli tema vastu sõbralik või kelle vastu oli tema abivalmis või paluda tal mõelda näiteks hoopis sellele, kui ta läheks homme ise kooli õpetajana, mida tema seal teeks. Kui laps räägib, siis proovi teda lihtsalt kuulata, ilma kritiseerimata, ilma süüdistamata, ilma lohutamata, ilma hinnanguid andmata. Võid ka lapselt küsida tema vajaduste kohta. Kas sulle tundus, et ma kuulasin sind ära? Või näiteks, mida sa praegu rohkem vajad, kas seda, et ma sind kallistan või seda, et ma ütlen sulle ka oma arvamuse? Kui sa südamest soovid, siis on hea kontakti loomine lihtne. Sul on olemas selleks erinevaid võimalusi ja ma julgustan sind kindlasti neid proovima. Thank you.